Chiaráin fáilte roimhar fada cháirde dín Bháinseach a gúnta hebredáran don Cluiche Leathcheannais sa Gréach Mórtas Sínsir na scoilena dara le bhéal Coran an dochtúr Croke idir Coláiste Chiaráin Coraithe Chainnigh agus Chrócaigh agus Coláiste na Toirbhirte Bláán rí Coraithe Chanónaigh agus na GAA gan dát agus an lá díirich a gart chanamánan so níl pogaithe is séide an Páirc fiochan go mac ag bhfuil sé ábharín beag garad a chluithe amána a chana héanad na cheartan so do thar chluithe amána idir gácheantas na fórne óga is fearr sa tír. Dúir míad sreacaíochaint na fórne atas nó le Coláiste Chiaráin sa bhaide dóibh son atá I bhír héan Luke Lawler, Conor Brophy, David Barco agus Evan Murphy in lína lán chúil, Sam Hayes, Mikey Rohan agus Louis Raggett an lína lechúil. Lár Páirc dóibh an captéan Sean Daly agus Ivirné Bill McDermott. Noah Minogue, Ed Lahaf agus Diarmid Behan an lína lechasach agus an lína lántasach do Coláiste Chiaráin an sa Umbranona, Rourke Sweeney, John Fitzpatrick agus Rory Murphy. Maidir le Coláiste na Toirbhirte Bláán rí, sa bhaide dóibh son Chris Canon ó Gráda Chláirín, Lucas Keane, Sean Murphy agus Aidan McDonough an lína lánchúil agus an lína lechúil Oscar Fitzpatrick, Dara Coonahan agus Michael Fallon. Lár Páirc dóibh son atá Robert Burke agus Ronan Murphy agus na tosathe Cian Hannon, Jason Rabbit an captéan an le Hussey Lár, Ethan O'Brien, Ivre Dóíag agus an lína lán tasach an son do Bláán rí Owen Hannon, Ciarán Lín agus Frank Burke. Agus an ghrian díirich take heimach an sa femar deidir mó chéanamh há sé go híomhín fad don amáíocht an sa Umbranona Bháinseach agus an Páirc fiochan go maith gan leoithine gan pogaithe is séide agus sin súil fémar deidim le sár chluithe an sa idir Bláán rí agus Coláiste Chiaráin. Coláiste Chiaráin gan dát is geall le níonra amána sin le blianta fada an nuas an corann sa buaite chuig bhálta is fithe co siad piordaí móra an chomórta siad ha 16 as an 19 dearnach buaite co chomágus sa siad sé simmarte na hen chluiche canis ó 2000 sa tídíag mar sin rud le díana bheith Bláán rí chun buachantartha gan dát viidir le chéile 2 bliain ó hin agus a bhuaig Coláiste Chiaráin é sin Maidir le Coláiste na Toirbhirte bhfuil bíidir son G Keane as an gúig chluiche canis dearnach agus bíad na Chiaráin a bhuaig ortha an gachaon bhálta an son ha chluiche canis na héireann buintamacha co cheir bhálta ar fad ach níl éon Chanónaigh a buaite co agus ar ggólachaí an Sathairn Spórt TG ceathir Cathal bhil ha sé siúd ar an daobh lína dóibh súd an Sathairn agus Rointon Sanolas ar fada ha Baile heige le blianta fada na leadna ógus so agus in measc an fanéil do Bláán rí tá I bhíidir 25 Aaron Nyland agus gan dátá sé siúd ar fanéil sínsir na GAA mar sin scothimreoir agus ásúla goine dhiiscint go lua sa chluithe so níor gimmar sé an cúpla chluithe dearnach dóibh ach há sé an sothaineamh agus ham cinnte go bheic for Réiteoir an le in nuamh, well, sé Simon Stokes ó chúnta Chrócaigh a há amachchan son na lár na Páirc agus a bhail na fadóige agus an dá hÉireann, an dá fanéal Baile heile chéile agus nó focail moltacha agus spreagúla dearnach diantacha na honadathe a tacht díon daobh líne agus cím hena hénig go bhfuil cúpla athrú dianta díanach an sa ach gomídiad son do réid I chéile. Bláán rí Coláiste na Toirbhirte iad son a caithfh daithna tradiisiúnta na GAA na gansaithe dán agus well na gansaithe aitheanta ar fad ar Coláiste Chiaráin nadidir bhfuil siad bán le stríochaí dún ó bhfuil siad dóibh le stríochaí bhána péiscéal le dóibh agus bána há chaithfh có agus ní féidir a lua céige há córnagaí hin sa chéad le mar ní leon réig gur fiú Tráchtaire an sa
an éachar ach Coláiste naomh Chiaráin a dul I gimmert ó thaobh na láimhe deise ach siad Coláiste na Toirbhirte a dul ar an únsaí ar dús sin anna feasisteach go cían Hanan siar an son go Chiaráin lín an Pior de mór scórála a há ag bleanraí go díosas a chomórtas ráta scórála díanta ge siúd há sean ag libert há sean nach ráscar an son hawl agus a garisteach an son ile anna ghéar ar fad bhí Michael Fallon a bhíon ile róghéar agus an éireacht ró lag inis mar sin há sean ó rás an so céthcha gur bara leis bhil an council dulta mach haris an taobh líne agus beg puc slasa ag bleanraí an son agus a tachtsáilchan an council ó thógaint bolaí mór láidir fill sin Jason Rabbit agus é siúdan is an slitar Sathairn an dalmhaige agus é siúd fiochananta Jonas Spikin a dócha sé ceann gara an council Bháilte go maithaige agus é sé titim sa Chanónaigh há sé gafaalt an sonnastig há sé fós ag na Gaillimhigh agus é cían Hanan é fanna talún an son agus an council Bháilte a char bhí ábhidí an tail das na Gaillimhigh an council mithe ar fóríl Luke Lawler an is ó chláireach leis an bocamach agus é sin chuircha go deinisteach sa letheile nó buile an council de chláiste naomh Chiaráin bhí Sam Hayes a chanamh lacháilinn son há sé fósa go mátá diarmid bíhan I ddíorigh dul ar an únsaí agus be cic sé isteach an so das na cuit das na piscíní beidir na lead nó ógus so agus chuna mór diarmid bíhan an son agus dyn nhw'n mach go bhfuil buinte ge siúd le próiste lispóil hí sa go baile ní caid ach cumáin a há sa Chanónaigh an sa Chanónaigh minógan is chun an ceann sa thógaint ó sé tí cíndíag do faointí a Cluiche Canislein Gwyn ysgol yn mráthir hen ceann Bháilte agus an ceann Bháilte chodíireach le Baile gonnaige Anna her chic ar fad an son ó minóg agus iad son téis an chiad scór a gáiltin sa Chanónaigh as gan é an bhuilean ar an Cluiche ahas nó inis agus beag puc sleas ón daobh hawl ag Coláiste na Toirbhirte agus an capta an Jason Rabbit dulta son chun ceann sa thógaint sé chúig faointe sa Cluiche ceathrú ceanna se gine chláiste leanáin agus bhuiile séir eile an so agus so go bheith Chiaráin lín ó chraachmhuiile thócha go ceann áirithe so mar sé a bhí an món na mlísa ar dóibh sé go daine tachtamach an ceann sa bhuala agus an ceann sa idir an dás dua más maileat ní le an bhaint ag an stúa nó an stúa leithheorcail nó le Cluiche seo na Thomána an ceann Bháilte ag lín agus an ceann seolta Harris an Tráchtaire agus mar sin bhuiile séir an taobh agus sin chothrom an so ar Bháinseach lálar níos le pucamach eile machló go lár na Páirce agus é smachta hen so ag Coláiste naomh Chiaráin sin iireacht mór fada agus an ceann Bháilte ar fóríl ag an capta an Seán Dílí mar sin iireacht an taobh chur ar fóríl an so agus sin pucamach mór gríomh fada náda leoid ríist agus for bhór na himire ag na Gaillimhigh an so le bheith fíornach agus an ceann Bháilte siar go lár na Páirce an ceann mór ard Bháilte Robert Bork leis an iireacht áirithe son ach irid na frí ar thaobh na láimhí clé agus well dógur an mar cúil go raibh an ceann ar fóríl achas tóilm go bhfuil an réitóide dul isteach ará leis go raibh an ceann Harris an Tráchtaire agus sin é go díad a chatá tarlúnt an son na stóilm nó benna há sé mithe ar amach de bhuiile chuig véidiris
tí scór agus sinné go dtíreacha há tarla hin son hín mar cúil te sé rá greibh sé ar fóríl ach caithfidh den go bháil duine das Tá hÉireann naibh Chiaráin leis agus amach linne ríist an sa Baile chuigvéidir is seaca agus mar cinsibh an líne chuigvéidir seaca anna gheard an líne lár Páircinn sa níos mar sin Council buailte ag lín agus an Council buailte well ar chlé agus ar fóríl agus ní héana áfan na deisina ágrathú ag Coláiste na Toirbhirte Bleanraí ach ní se cho pointáilta fós ar Baile ó bheith níos mar sin an pocamach cé thuca gur bara leis na gailehigh báta a bháin eile agus dar a cúnahin Council chuiristeach Joe Rabbit ach an sellh caiilte có sellh vid a ráith na meáinis cé thuca gur bara leis hÉireann son há Lucas Keane agus siar go Frank Bork le pass fíor sceochan son Saul i Joe Owen Hannon a chu raibh an gramúsan róláidir bhí ar san réitóir agus ábhrín lubarnach sa glecin son bhín cólaí agus dábhrí son beag pucsair eile isteach ag Bleanraí. Lína ríist in istaltamach an count sa hógant. Puint an taobhann sa agus sé numatí go le imethe san imirt. Lín ó Chrácaigh héanna héanaíag sa chluiche Chrócaigh an Council buailte Dáithí siúla agus an Council buailte Harris an Trasná na Chiaráin lín agus sin an dara iirecht inis. Fachta ge siúd agus fachta ag Bleanraí agus iad son te sin ngobachar chun cín an sa is mar sin cé thuca gur bara leis an sellh an báta sa é an ráscar an chlibbert pe naine me hasisiúte thuirt ar an scrum sa é fós ar an dalamh bhfuil an réitóir chun a chahabhisteach níl mar há Coláiste naibh Chiaráin a tachtamach leis níl há sé goitiithe có níl há sé fachta ar neise có Bill McDermott san é anna láidir é dul a ruthar da hénig isteach Joe idir an dástú a McDermott a tuairt fé agus bhfuil Council Harris an Trasná níl an Council ar chlé agus ar fóríl cháireacht ar fóríl inis an taobh agus ní féidir le an bhleánach ar réan aimse ná feic mar réon sa éidir máinsigh mar há sé ina óin bhela ceartan sa níos mar sin pocamach ó Canon báta a bháin eile é fachtan son hir ag Sam Hayes inis an sellh dulta ar an dalamh mátá agus Harris an taobh líne beag puc sleasa ag Coláiste Chiaráin. Agus a dul sáilchan an Council a thógant há Noah Minogue go fuair tícín díag do faointí ag Leathcheannais lein ag gine scoil na mráithide chuig go pocanna éirice Minogue inis leis an Council turlóid sé seo gara buailte lena chamáin na Canon bhíon son dain séireach bátaí ach bhí cín in na bheithe an báta áirithe sonnach an sellh caiiltige agus é do ráith an na meáinis cé thuca gur bara leis Council há sé an ráscar báta a bháin eile há sé ag bheith Chiaráin mátá níl há sé caiilte go ríist agus amach lo le Bleanraí sin anna chosintin son amach go Ronan Murphy le ceann mór fada isteach Joe na dosahin son istíigh há Hannon báta a bháin eile chud bhadas na passanna a dul ina seo cad a dhéanana sé siúd pass siar i Joe Jason Rabbit an captéanach ní éirigh le siúd é a gháilt agus bhfuil chur láimhin son is dóilm agus íon réitóir díadach ar an láthid an son Simon Stokes agus ní a bheith dul as aige ach an pucsair a bhrunna ar Coláiste naibh Chiaráin agus Minogue ríist a dul tíorchan an Council a thógant há sé buailte ar a líne chuigvéidir is dahad hénig ach fémar a déirim han Páirc sa cuiseach gara agus ní chruch sé an ónarum dá goireach nó Minogue an Council Harris an Trasná há sé féchant Joe na sprice Dar ná im neorí bailithe istigid sod sa Chearnóg ar aglagad isteach an Council gar há an Council ard go leor há sé fada go leor ach níl sé crin go leor agus an tíoíireacht ar fóríl inis ag Coláiste naibh Chiaráin agus
Néidir go méid iste ágáisih son fós. Pocamach gara tócathe Chris Canon an bautas a hanis. Suas an taobhlíne seo cín le ceall mór fada a thuirlóg istíigh seanna stua ach go láidir an son hir. Bhí an lán cholaí David Barco nis sin pass das Cluiche amach go Louis Raggett. Raggett á chur isteach a Jonah Dosa cé go gur bara leis an son Sweeney inis casa sé ceann síos ach bhí an chosint go hánaláidir ar fad an son ag bleán rí a cha sé fós ag chláiste na naomh Chiaráin ar targaíoch gansaí an son is cuma le haft le anna iirecht ar fad an chiad iirecht ón immert an son ag chláiste na naomh Chiaráin agus sin anna faointe ag fearr chuman Héireann Stefán an son anna faointe se dábid ar fad a Chainnigh an son agus inis hamid cothar mar ríist éana Chlibbert bouta bhaine le laistí stúin. Cín, ha sé siúd sé mór an sellh a live seáilinn son nach níor bhíonn pass a bear bhfuil sé riamh nis. Suas Clíháin seo na Páirce ha chláiste na naomh Chiaráin son mithe Harris an taobhlíne ó Roibh Will McDermott agus ag puc sleasa eile an sa ag chláiste na Toirbhirte. Bleán rí ó chúnta na Gailí. Michael Fallon is an counter a hogant ó Roth a chláirín in counter Báile agus Báile go maithige bhín son daintéireach nuair a bhíonn sé fíorsceoch isteach a John Stua Leathcheannais ach na cosantóirí go láidir an son do chláiste na naomh Chiaráin más féad leis an sellbh fiocas suas é sin díonta go maithig Sam Hayes agus iad inis a dul na muoí na passanna beag go gara Barco leis an pass an son ach é lecathe go talúh an son go láidir agus tócha sé tamil chun tacht chuige Chainnigh an son nua minóg a tha sé ceach go leor, tha sé mag go leor agus nóta beag díonta ina leabhar an son dainim Michael Fallon an son ag an réiteoir agus tééis son ar fad beag poxéir eile ag nua minóg chun chláiste Chiaráin a chur chun cín don darabátan sa Chanónaigh agus é ngéireacht trig don líne chuig véidir is tí fiid. Binógan is é anna faoin talt ar fad os na builí saoire an ceann Báilte an ceann anna ard ar fad ach a ríist don dar ceann as a chéile é sin curtha ar fóríl ag minógus well ní bheith sé Chainnigh sásta lei sin ní áiríim locht banistíocht an chláiste amach le Blanry agus leis Sean Murphy agus bhí sé stracha siar an son á Harach siar agus poxéir eile an sa de Blanry agus Ciaráin lín chrachhuilchan tachtamach sé an téanamh bháin hátéis scóráil de chláiste na Toirbhirte agus go dain níl siad tre scóráil an immert fós a sé de bra ar na builí saoire ó Chiaráin lín in ceann Báilte agus in ceann Báilte gan cháimige sin iirecht iver a tí curtha Harris an taobh Harris a trasnáin ag Chiaráin lín agus há siad a brathaid agus é siúd anna faoin talta das na Gailehigh os na builí saoire ach minóg ábhírín ceotach leo ón dé bhaile inis mar sin Tarach siar an son ní raibh rial an bhantáistige beag poxéir an sa ag chláiste Chiaráin agus iirecht eile ag minóg freigra ó thuairt ar bhuilí saoire Chiaráin lín an ile bugáinín beag gíar ach ní dócha go gur sé siúd isteach ar mar há sé anna faoin talt ar fad Fear chuman Héireann Stefán agus stíl anna chumpórdach ige i na muilí saoire cé náfuil sé chomh faoin taltas ar bhaile sé bheith go díosa seo iirecht eile ige ceanna bháin fachtaige cháith an curtha ar fórílige agus an ceann
Curtha Harris an Trasnánaigh son níos fearr ó nó minóg agus be sé ásta leis sin inis agus an radar curtha I dúnaige tí bhaint an taobhann sa agus le den chiad le díireach cíoch na higainn an chiad ceathrú más maileat agus an seilibh inis ag Ethan O'Brien na chláiste na Toirbhirte pass siar go Ronan Murphy siar cho fada le cúnahin isteach Jonah dosathe deach sa bheith dain séarach fósach hÉireann son bhí Conor Brophy a chan seilibh idir ácheanna me a háis anna chlibart deach sa bheith dain séarach más féidir le bleanraí Tráchtaire bara leisach bhí Mikey Rohan go láidir an son nach nuair bhí in pass a bear bhfuil sé riamh Mikey agus amach Harris an taobh líne an taobh hawl agus slua das bailethe isteach an sa an nuir ó Chiaráin agus a dúig ó chunta na Gailí Jason Rabbit leis an count son sin count glóirte gefáiltan son agus Harris a bhálinn sin pointe anna bhrá ar fad do bhleanraí agiad pointe ón immert agus a Croke siad sé sin siad an son ó an Hanan fuair an pointe son agus be siad sásta a bheith ar chláir scór ón immert ar deire agus sé nómantí díag agus puc sé eile acu an sa agus anim Diarmid Behan dalta I leabhar an réiteóra agus well dúirte go gur sé an gháilinn isteach san 8 an son agus cárta buí fachtaigh fearr chum an héimean Stífáinin san do hénig agus well a sé luagamas an nummart a bheith ar chárta buí mar sin caithfidh sé I héin a ghaide as sa hamach. Ciaráin líon inis a tí cín do bhfuil ar fachta hena ige an countson be sé fada go leor me sé crín go leor beige go dainnas go darafa an flagge beag bán arda ag an mar cúlan son sin cheiricín de bhfuil ar fachta ag Ciaráin líon agus háta spántas áthúirta gehíine ar an countson fiste nachar agus ag go dainin na lehénig agus mar sin Chláiste na Toirbhirte ráfuointe chun cín níos an count son fachtan son hir ag Lucas Keane ach an seilibh buirte Harnais ag chláiste naibh Ciaráin inis ráfuointe idir na fórne a túir féin bátáirithe son bhí nó minóg ach an count son ar fóraíl chomá mar sin chu cín díireachta ar fóraíl inis ag chláiste naibh Ciaráin agus bhfuil ní bheith siad sásta lei sin gan dát siad corathe na hÉireann iad ar an eile ó Ngáilibh chláiste naibh réifhiil go canis na bliana nurig agus siad piardaí móra an chomórta seoiad le blianta móra fada sin pass más suas clíháin na Páirceach na cosantóirí go láidir fé mar a bhí go mion minic an sáach le half tééis sin countson a chur isteach a Jonah Chanónaigh ber chosantóir an son á dhéachant le ber tosaí minóg ar ghuinecha Dúirginn seilibh a chur isteach a Jonah tosa he túirt fé leabhacáilinn son ar John Fitzpatrick agus amach le bleanraí báta a bháin eile cúnahin á cheol amach sin cúpla pass das an son cóimart bhahan son ó bhaintear na Gailí Bhaintear Chiaráin a fógar go dóg sé numa go cúit céimi a chan seilibh buirte Harnais le hafan sa ceann mór fada Harris a ghólainn ó le hafach a ríist an ceann son Míl réidar stig an éachar chun sa Chanónaigh sé cín leachas é an íoracht chuthar fóraíl a chláiste naibh Ciaráin agus béidir go méid istá gáisibh son fós an ár de leor ríist an son é an bhfuil féin spéidir chu áthas nó ríist a garisteach bhí Jason Rabbit siar a Joe lín é fachta ag lín é fiachanta Jonah sprice agus sin pointe anna bhrá pointe bhí a cúg de Ciaráin lín an chiad ceann immert agus well há sé túirta spántas an sohaig ar I Bháinseach an sa Chanónaigh agus chócín de faointí fachtaige agus gan féhinómint imime hir fós Luke Lawler leis an boc amach an nár de leor ríist eile agus
hÉireann san na carú leis na cúlathe bhí Frank Burke agus an bheartaíonta go báta ó bháin eile óin hanan in isise dul a ruthar de Chainnigh bertá íochant leis fear le os a chóir amach lethócáil díonta an sannaige agus cosint bha deire amach in is le captaíon Chláiste Chiaráin dílí anna bhrú a choréir agus nimar go brú a choréir agus beag pucsair eile a cut an son agus Louis Raggett ó Dixborough chun an council hógant agus báid a glanadar na fórne an council tomáinte suas féin barcaige a choríist na cosantóirí go láidir an son hÉireann son a Seán Murphy lán cholaí ó rothad a chláirín ceann mór suas clíháin hail na Páirce agus fachta go húntaach an son ag Ethan O'Brien ní hé ach cían Hannon agus an Shelf Cailte an chuomhlinn anna dhéar ar fad an son hail agus go dain ar fud fad na Páircin sa an óráscar báta ó bháin eile céthóca gur bara leis na gaiilehigh an baist agus an Shelf fachta chu agus an council well bhí sé á Harach siar agus níl cadsan á dhéanamh gluthe sin na hamána agus dá bhí sin beag iireacht eile ar focaséir an sa ó Chiaráin lín agus maidín leis beag leagas é an puinte fachtaige i gáinúm tugus fithe imirtha ach ní bhaile mlacht an Tráchtaire chuir ná feic mar Chiaráin lín inis ó Chrachmhail an council Ádha hiige an council Báilte agus an council Báilte go hanamh ar fadaige chócín de bhuilí ar fachtaige le chur le ceanna bháin ón imirt agus lín a tuair taspáintis bhaig an sa omhránóna chear a faointe in isidir na fórne agus há sé lua go má ach fós ag jas le Chláiste Chiaráin cúpla scóra chur as chosa dacha chun Tráchtaire muile Tráchtaire a rihimeann sa omhránóna chan Shelf buite ar neis a ríist ag dar a cúnahin das na gaiilehigh agus hÉireann son há cín báta a bháin eile raibhín teangabháil san rád bhí ar san na gaiilehigh ní raibh ar san réitóir agus fachtanis ag Bill McDermott bolí mór gáir Páirce Chláiste Chiaráin passan fíor sceoch be sé an rásanis idir an mert chun an council a gháilt fachta ag Chláiste Chiaráin agus ag John Fitzpatrick a díraige chur siar i Joe Mikey Rohan nach an bheartaíonta ag bleanraí báta a bháin eile san na stig dóibh a óin Hannon brú a chur pas láimhe dulta i bhaidir má tágus fachta ag Raggetton san hir agus amach le Chláiste Chiaráin agus le Diarmaid Behan báta a bháin eile sin pas dain tíireach isteach Joe John Fitzpatrick inis ach an Shelf Cailte bhfuil idir rá cheann na mé báta a bháin eile há na cosantóirí go hanamh an sa do Chláiste Toirbhirte agus amach le báta a bháin eile sin plas anna bha mar bhí anna bhrú an son ortha agus pas níos fearr fós isteach i Joe Cian Hannon i fiochan bhfuil an chóirige isteach a Joe an stúil leithchearcail agus fachta go hanamh an son ag Jason Rabbit pas isteach go Ethan O'Brien hanna lena gíar agus an council well an council dulta ar fóríl an báta áirithe san bhí gluiseacht anna dheas fórne an son agus bhí pointe tríaltaige beidir ach bhí ar bhíábhraín tailín council dulta ar chlé agus ar fóríl agus sin fnach leis litar an sa agus ábhrín muile ar an slitar dul isteachtaín máidóir Luke Lawler sé sconóthaí dus na báidóirín sa Chanónaigh agus an council Báilte machaige agus an Ádha le bláánraí an rás go báta bháin eile an dartaíonta mátá agus na caiiteóga tuairt fé an báta san le hafaríist agus well an council seo tá Harris an trasnánaige sin anna rá faointe fata ag le haf agus fuair sé chear faointe sa chluthe ag gluthe canis lein agus rá faointe fachtaige
an godíos a chluiche agus hasisiad a Tráchtaire Sean Daly an captain siar go Mikey Rohan hasisiad buailte ar an taobhlíne sin pas dasisteach Joe Rory Murphy agus seo gluiseach maithne seo chum an Chiaráin nó chláiste Chiaráin an Council buailte ag Mikey Rohan agus well bhí sé sáte san immer tréón ó féisíon son agus inis mar sin cúpla pointe gur as cosadach an son ag chláiste Chiaráin agus as son níos fearr inis watha inis gan a cháfuinte idir na fórne agus gan dót ní feic é sin ag gluthe amána Chris Callan in inis in Council buailte agus buailte go maithige I Joe Ethan O'Brien fachta ag O'Brien sin anna Mortenson raibh sunk beag sa gráman son ní raibh san réiteoir se chuin na Chiaráin ag bouta ó bháin eile á siad dúisithe ábhírín le cúpcha neomanta anuas pas dasisteach I Joe Rourke Sweeney an bouta áirithe san nach brú mílte cháchar ag Aidan McDonough bheirtíanta ag Sweeney mátá siúd Atá is sellh ríisteach a ríiste caiilte agus seo chuin dar a cúna hin inis Íoracht mór grí suas I Jonah Dossathe agus in Council fachta agus smachta go hanamh fad ag Jason Rabbit agus sin puinte gan cháim son ag captain Bhláinrí agus well háscóil na beatha dheiscintin sa again idir máinteag an sa Chanónaigh agus cionna cheaptéin díanta go maithan son tháinig son ar fad ó anna feasamach ó dar a cúna hin os na cualathe agus seo chuin Bhláinrí well an pas lag agus fachta ag captain chláiste Chiaráin Sean Daly an pas ach é sin dulta a bhaid chomá ach adóg sé te íoracht sa cheannar san réiteoir Simon Stokes an sa agus Dáithí son Beg pucsair eile ag chláiste Chiaráin agus nua minóg a dul siarchan an Council na hógant Chá íoracht fachtaige os na builí saoire Chopla ceann chur thar fóraí lige chomá mátá agus fé mar as dúalda éon I mbeor le dear a bhíon na mun na builí saoir Cúpla méadar nóití gute hin sanna gchan é anamh beáinín beag níos fosa gáid ach níl sé seo frist ná feic mar go bhfuil sé go dainn ina leathéanaigh an Council áirithe ag minóg an Council buailte ag minóg me sé ró dhearra tá sé go láidir an son hir ná cholaí agus well fé mar dúirt anna hiireachtaí saoire a dul gcuine nó minóg go díosa ach go háirithe agus le fiscintin sa an dá ar an cecho hacilí cecho láidir is an na leadna ógus sa an dát fiú mearú gur I mbeorí óga iad sa ar fad iad ar fad fé naimlíanna díag agus an bhla tríilte agus na cóteála agus na bainisteoirí agus lochta leún ar fad a há sa dá chláiste as cecho maith agus cecho láidir sa hána himneoirí sa ar fad Nis an slitar caitisteach ag Simon Stokes bouta ó bháin eile an son hir hí nua minóg ach a brú damantach á choréir agus hín gramús an anna ard ar fad agus beg pucsair eile an sa ag chláiste Chiaráin agus nómint fáca hin an ám an sa í chula fós cé méid am cúte bhíh an saigh dearing chiad lethe an Council buailte Cluiche sa na Páirc suas ag chláiste Chiaráin Gaslo scór áilt chun a bhearna san na leidú rimdheire an chiad lethe pas siar an son go Sean Daly a chur tras na fíor sceoch a dul saoil ina ghiag há Rourke Sweeney a gúmpú Sweeney á bhuala Sweeney le anna foint ar fad an son an chiad ceanna gceann son Chanónaigh agus bhí son go deas agus go tappaig agus go hanamh an son agus cai sé an Council na hógan tríist mátá cháfuinte idir na fórne agus
Beidir bhfuil amagin chun scór bháin eile I dhiiscintin sa Canon inis leis an bocamach an Mórdha leo agus go láidir an son hir de Coláiste naamh Chiaráin hí Sam Hayes an a gháilige agus suas leis an slitar go dín daamhhaile den Páirc. Dír a gas machtún son Bill McDermott in the mask. Ach an bhartíanta gas na cólathe agus ag Aidan McDonough leis an pass amach nis sin ceann tapig isteach a Joe Jason Rabbit anna smachtan son ag Rabbit dul a Mórdha Chainnigh háis as a Chanónaigh dír ag chur tras na bhfuil hí bert Sathairn son dá meach sé tééis an slitar a chur na Joe han sé le fós a comátá siargur Murphy á bhuala Ronan Murphy á bhuala agus é sin seolta Harris an tras ná well hí seansar bháide béidir a có ach be siad sásta leis an pointe son ó Ronan Murphy lá na Páirce agus báide glan idir na fórne báta a bháin eile níl deir a díanta fósan sa chiad le an Mórdha leo báta a bháin eile na cosantóirí a ríist an son róláidir das na tasathe deire cúnahin é siúte é seanna chluiche gimartan so go dísa ach go háirithe stig sa stua nú más maileat há bert ó Bhleanraí Rinnecha Ethan O'Brien anna bhlacáil fad mata ó Evan Murphy Harna sé go O'Brien báta a bháin eile cadíana sé iireachta ísisiil an son agus anna bháide fad an son ó Ethan O'Brien agus inis mar sin ha a bhfuil Bhleanraí an Mórdha agus bhfuil gin sean obair fad an son a Chainnigh teis leabhlacáil agus níor géil sé ná feic mar é iireachta ísisiil fanna talún agus báide fachta ge a Chainnigh hÉireann né inis I Bhleanraí náide sé I Coláiste naamh Chiaráin agus adóg lehama séte ag an réitóid agus bhfuil le anna haninmhach ó mána an sacha gluthe Leathcheannais Chrócaigh sínsir ó mána anna Coláiste dara le bhéal an sa idir Coláiste na Toirbhirte Bhleanraí agus Coláiste naamh Chiaráin ó Chiaráin an scór lehama an sa Bhleanraí a hÉireann an né Coláiste naamh Chiaráin an náide sé. A cha sé fós ag Coláiste naamh Chiaráin targaíoch gansaí an son is cuma le haft le anna iireachtar fad Jason Rabbit leis an ceann son sin ceann glóirte geafáiltan son agus Harris a bhálinn sin pointe anna bhrá ríiste garisteach bhí Jason Rabbit siar a Joe lín fachta ag lín fiachanta Jonas Brice agus sin pointe anna bhrá pointe agus seo gluiseach maithne seo chuma naamh Chiaráin nó Coláiste naamh Chiaráin an ceann son buailte agus buailte ag Mikey Rohan agus san fachta agus smachta go hanamh fad ag Jason Rabbit agus sin pointe gan cháim an sceocha dul saoil ina ghiag hallrock Sweeney a gúmpú Sweeney á bhuala Sweeney le anna fointe fad an son atá ó Evan Murphy Harna sé go O'Brien báta a bháin eile cadíana sé iireachta ísisiil an son agus anna bháide fad an son ó
Back it off the line, let's go. Back it off the line. Come on, let's go. We're ready to start. Back it off the line, please. Fáilte roimh Nash, Cluiche Leathcheannais Chrócaigh an Dr. Croke orthaigh Masita, agus Coláiste na Toirbhirte, Blánraí, agus iad chun cían sa ag le haum. Níl an Cluiche sa Chainnigh ná feic mar é, agus sin asú le Anna le Chrócaigh amán sa dara le, agus a bhélinn. Jabba brille díana minis ag Coláiste na Ciaráin nach a tosnú amach go láidir an san Robert Burke. Burke dul a ruathair do Bhlánraí ach an sellibh fágtha na dhéagaige agus é fachtar Nash mátá túirfein báta áirithe san Frank Burke ach an count san fóríl agus well ní thug sé puin ama ortha dul a géadar únsaí a chur le chéile agus dúbal scór gunin sa ach ní feic beanna sé faointe i gluthe amána cúnaithin bhí sé anmh ar fad san san sa chiad le ach an sellibh fágtha na dhéagaige minóg agus siar pass inis ach pass was Cluiche hall na Páirc go Bill McDermott ach an bheirt díanta an son hir ag Aodha McDonough hí sé siúd nó táilta chomh más sa chiad le ceann mór gríomh fada ó Oscar Fitzpatrick an báta son ach an dara iirecht fóríl ag Coláiste na Toirbhirte agus ganach númint ó bháin imithe an sa dara le agus gan é an bhuiil fé an spéidir Luke Lawler sin fachta go húntaach a sonnig an gapta an dílí pass isteach go McDermott íseal fanna talúnach an count son well dan rírágra sé fórílach cai go den gháil den éiginnta Coláiste mar big puck thug viadar is tí fihead an sa ag Coláiste na Ciaráin agus na haon cheannach go sa go hana háchtach dóibh agus a ríist cínse ce chu gearad an líne lár Páirce athá an líne chuig viadar is tí fihead an sa Bháinseach agus is dócha go bhíad faoirágur Páirc chaide is sé hís achas Páirc amána achas cumason nó manógan is chun an countsa thógaint ní raibh sé anna chrín ar fad leis na builí saoire sa chiad le ach beag na hÉireann go sa stáil bhtha máistíon bhtha an dara leasatha agus an chluiche sa bhuachan an countsan buailte ag nó manóg an countsan buailte agus an countsan buailte Harris an trasnáin aige has son níos fearr ón bhar óg agus é sin anna háchtach ar fad mar sin an count an fachta go maith ag Michael Fallon ag siúd leacacha an talún agus beag puck saoir eile an sa ag Coláiste na Toirbhirte Blánraí idir i dtí cín don chuaig Chainnigh na hÉireann dearnach sa chomórtas áirithe sa agus na bhóta chailedar a gine an rasúra inniuh Coláiste na Ciaráin mar sin bhráil na gríoch an lábh an uachtar a gáilteartha an sa Bháinseach Chanónaigh lín inis leis an countsan bhfuil an countsan crín níl irid na frí ar chlé agus ar fóríl sin tí cíndíochtaí ar fóríl inis ag Coláiste na Toirbhirte sa dara le agus masúla chun bheith sé dá gáisih son nis mar sin go láidir an son bhí Robert Burke dóibh Páirc Joe Ciaráin lín ha begáín spáis ó sa chóir amach mátá ha beart chosantóid á dhéachant leis an sellibh fósaige lín anna bheartaíocht díanta an son ag Sam Hayes well Wacht chiil chuine rá ná a feic mí cheart leis an lec an báta áirithe son nach well ní go son hána dóig agus beag puck saoir eile an sa ag Blánraí agus ag Ciaráin lín ar sé ceann níos faide amach ar fóríl Númint nó ró ó hain agus go dtéann an countsa tu ar láimhige donna chaptéan Jason Rabbit chun an countsa bhla sé rábháid agus puinte go Chainnigh chonachta an countsan buailte an countsan a ríist eile sin chead íocht ar fóríl inis ag Blánraí well háisiad chun cín
Cúpla iirecht bhaithe is Chiaráin dulta I bhaidirtha an sosa dara le agus gan sin a Chiaráin tíisteach san imirt. Nis mar sin, han sellbh cothríist. Jaslo scóraigh an gáil, ha siad full fósa dara le. An a bhrúar fada chuir an san mátá ag tosa hinnaibh Chiaráin agus an sellbh buaite ar naise cosan a bhfuil ha sé idir gá cheanna mé amach le Coláiste na Toirbhirte bleanraí agus Aodha MacDonagh ha sé gimar ganú taltansach an sellbh blacálta agus buaite ar naise Coláiste naibh Chiaráin sin pastain séireach isteach a jo an lán tosaí raibh gramús an a ruach swiney roard víar sa na cuid ach ní raibh ar san réiteoir ha sé ar naise go ríist mátá ed le haf ach buaite a ríist ag Sean Murphy an lán cholaí inis a dul a ruachar an bautas a Ethan O'Brien fear a bhaide fíor sceoch trasna an son hí sé díreach Jason Rabbit a bhainteach ach an sellbh an son híar inis ag Diarmid bíhin so as Cluiche hawl na Páirce brú cícras ocras ar loch bhleanraí agus toradá réide go an sellbh buaite ar naise go Pas fíor sceoch isteach nílach éana bháin fácha histeigh ag bleanraí sin é Chiaráin lín ach an bhartíanta ag Evan Murphy an sa dus na Chiaráin sin iirecht mór ard isteach I jo ruach swiney an bautas scire an cluitar buaite ar naise mátá ag bleanraí luas bun mór grí láidir suas Cluiche na Páirceach an ceansan ní raibh sé ró faoin talta buaite ar naise Coláiste naibh Chiaráin sin pas níos fearr ach bhí sé pas beag ráir do Rory Murphy agus é buaite a ríist eilinn san hir ag Aodha Murphy caiilte ag Aodha mátá an chaimhlint ar fadar fad hawl sa chúine an son idir MacDonagh agus Sweeney agus well adóg séite ag an réiteoir agus puc séir isteach an sa do Coláiste naibh Chiaráin agus de sé go son inis an bhearna san leidú. Agus chug faointe idir na fórne. Na hen scórachas sochó táchtach lena chéile. Agus minóga propáilchan an ceann sa ógan tar ríist. Iirecht chug bhéidir is tíofa hit fachtaige ó Chainnigh agus an ceansan buailte ar fóraí agus bhfuil fach trógata mar níl an réidar I bhera sa geartaige hen sa haneomh ach níl na híireachtaí sa frist. Friste chumsa rá na bhfuil an réidar istigige ní mise a há in na món. An sellbh buaite ar naise san ag Louis Raggett bauta san. Caiilte agus a ríist idir rá cheann na mé an dáir an litimachar a hénig díorg an sellbh a bhuachint an pasa chur a bheras agus an bhert diantaigh leadna óga chiil chuine an bauta áirithe san sin pas maitheisteach an san agus dul a ruachar níos do hénig Rory Murphy Rory Harris a ghólainn sin iirecht an a bhear fadar ó Rory Murphy ceannas na pointí is fearr a feicithe gainn an sa omshránóna agus bíú fíochaint ar an ceann áirithe san Harris a ghólainn Ilí Géar agus an bhert diantaige. Cháfuoin tú fachta na Coláiste naibh Chiaráin an sa dara le leanraí fósa feitheamh lena giad pointe ar cíndíireachtaí ar fóraílacha an sa dara le mátá agus an sellbh idir gá cheann na meáinis. Bhfuilte fanna talún an son Jason Rabbit agus á siad éala heisteach an sa diaach sa bheith dain séireach fós más féidir leon pasa chur saolach láidir an na láidir hí na cosantóirí an bauta áirithe san an na chosintá iascin ginn sa ar an máintse go mhránóna Michael Fallon an son teis an pasan na gearamach a túirt fé an bauta áirithe san Frank Bob agus an ceansan seolta Harris an trasnáin son an a háchtach do Coláiste na Toirbhirte mar bhíidir folamh sa dara le go dtí san agus inis chéanna deithe go agus bhí stíoch teis an chosint ó bhola agus há sé le molla ón dáthaamh an san Luke Lawler le puc amach an san an ár de leo
Cúnaigh a ríist, há sé siúd nó táilta ar fad an son mar lechúlaí lár do Coláiste na Toirbhirte bleanraí. Iirecht an son ó Rabbit bhfuil count an Harris an trasnáil tá go dainnis go dearafa sin ráfaointe as chus a dacha an son. Agus do Coláiste na Toirbhirte. Agus bhfuil bhí an dácheann son an háchtach. Well done, Lucas. Great job, John. Well Agus done. anadaí Bert anadaí tacht chun Páirc an son. Cím John Fitzpatrick a fágant na Páirc You're starting good. agus Bill McDermott do Coláiste Naomh Chiaráin agus Cillian Brennan take isteach agus go an tonadaí eile inis láithreachtaíh ach an son sin an tonadaí eile an son óin cathal éidir a fithe ar a rámaige. Agus anna hócar an fad leis an levéal cosantá ha dianta an dá éireann an sob ag puc sleasan sa Coláiste Naomh Chiaráin. Agus iad sé faointe a gólan sa. Scór na móra chur suas a cos na Cluiche go dtí ach well níl siad hóláidir san óhéamh na scórála an sa Chanónaigh is sa bhíidir na Cluiche eile. Minóg leis an puc sleasa an báta áirithe son a gafa Harris na héine. Loch banistíochta Naomh Chiaráin a fógart go raibh puc sé an son ach an pasan go ma éala heisteach sa Chearnóg an báta áirithe son Sam Hayes ach brú damanta díomhid ach a réid agus an chosint go láidir a ríist an son amach le Coláiste na Toirbhirte híar a carú leis na cosantóirí ha Frank Burke anna bhlaáil leabhlaáil díanta cipíní díanta doch litar an son ach amach lo fós Cúnaigh na díar agus machtú báta a bhain eile ach amach lo sin anna chosint an son pas chur a bheras I Joe Ethan O'Brien I sé sé rágant an son dína leabhádóid Owen Hannon há sé builte an taobh líne brú bertáíach an leis dílí díar agé leaga le plias do hólainn ach an pas chur a bheras mátá Bert lecathe, túr lecathe ar an dalamh an son, an slitar Chainnigh ar an dalamh, céthach ar bara leis, grásgur, clibbert, pean aine mo thuirteir, bleanraí téis an count san chur I Joe Jason Rabbit an capté an a dul Mórdha Chainnigh, há cabhair le na heis, an pas chur a bheras, há sé mithe chófada inis le Fitzpatrick an count an buailte, agus é Chainnigh stigan líon tán an darabáide, fachta, ag, Coláiste na Toirbhirte bleanraí stáim go bé Oscar Fitzpatrick fuair an ceanna áirithe san dó héine gan isise chu agus rihan ráis ar fad lo. Seach cín díag do faointí a có hoch cín ag Coláiste Naomh Chiaráin agus anadaí a tachtasteach agus cé a tachtasteach ach idir fécúig Aaron Nyland ó drochad a chláirín fear a haar final sínsir chunta na Gailí agus commas agus skill amán in Aaron túr féin arach agus well corta fáilte á thuairt san ag Mikey Rohan do fé mar Harlín na hen chluiche nuair a hagan imleor mór le rá isteach dó a héine aganis ag bleanraí náid a hocht a Coláiste Naomh Chiaráin há scór na tastáil ó winter hír chuine agus iad a tastáil bh go tappa ach amach le Sean Murphy agus stripsúil fé náis a ríist ag Murphy há spás an soige há bertan na ag níor pascar ar bheras go Nyland aige bhí réalann vantáiste aige mátá chuig an pasahhaide agus tean go bháil Roard an son ar san réitóid Simon Stokes agus well beag puc séir eile an sa ag Chiaráin lín agus well an count son fáca sé dégín do faointí idir na fórne ní ha ach négín do faointí idir na fórne an count son buailte ag lín beag an count son rád ar heh na live edition mátá sin chúcín ar fóríl inis agus an count son tóca heach go tappa ag glúchláir gur déh Barco áchar suas ach bhín count son well Christ é sin I ghearamach man ní raibh éan imleor do chuid Naomh Chiaráin an son an Mórdha inis.
Yeah, the Rosker bout of Bháinseach Aaron Niall and Díochtach on the Páirc come pass Fachta and Schlitter Fachta egg Fallon Eshin Curha Fierskioch needing Geared bout Stacha Joe Jason Rabbit Leshin Pasker her Varus again Ela Histach son and Chiu Boide Agus and Counts and Fachta egg Owen Hannon and Ishvimashin Har Rihan Rasha Father Fat Le Blanry Agus Chiwa de Fachta Co Agus well a bin Shin a bin Willamara in the Mickey. Well, Chrócaigh fós fácathe fiche pointer chláir scóir 3 pointe díag idir na fórne agus well jabba brile díanamh ag locht chiil chuine chun Táchtaire isteach sa chluiche sa ach níl chun chluiche sa géilte ná faic fós acu siar an son go Ciaráin Cillian Brennan a Toirbhirte agus an Council buailte ge tá siad a rá greibh son Harrison tras ná ach ní raibh ná an DLA and Council for real. Agus on the Elle, Berton of the Elle, Ahortestach, Larry Phelan, Iver Fihane, Agus Jim Conlon, Iver Fihan, a Tráchtaire. Agus, well, Chrócaigh no marsin, because on the Chon Mark, Haganter and Cluiche, Louis Raggett, Fogant na Páirc, Agus Diarmid B and Choma and the Haunta. Dus een puntje idir na fórne is. Chrócaigh a Chainnigh Ciaráin chun eisiairí dhéanamh sa chluiche sa agus iad an antan scór na cuiseach tappaigh is. Anna haspántas fadla na garta húrdóibh ag Cluiche na Toirbhirte Blanry go dtí sa Niall de Toirbhirte níl teach take isteach le cúpla nómantach an Council fóríl sin leachas é an íireacht fóríl a chuhann sa dara le. Agus Luke Lawler. Well, ní ra bheith bhuiile sa chiad leithlean leis na pocan amach. Agus ní le bhuiile ar níos Toirbhirte ara sa dara le. Agus iad an chomór san chun deirg. Achas ige Coláiste na Toirbhirte atá an seilibh an báta áirithe sa. Chaid buaite hanas a Chainnigh Ciaráin beag pocs ar an sacha. Ní bheith bhuiile ar Council Hogant. No, minógadal siarchan an Council Hogant. Agus, well, há sé puintáilta degan ná. Fuair sé 10 pointe díag. Leathcheannais, Chrócaigh a gcuine scoil na mráithire. Cháithán fachtaige agus Baile. Chrócaigh is 10 féad fachtaige chomá sin 10 pointe. Agus na hÉireann cheann beochas sa táchtach an Council buailte go minóg. Be sé fada go leor meg, me sé crín go leor beg go dain, son níos fearr ó nó minóg, sin chear a pointe fachta níos aige. Agus an bhearna san leidathe. De bheith gáin aige. Amach leis an slittar báta ó bháin eile. Fachta ag Ethan O'Brien, báide fachtaige ach brúach a réir. Tá sé a rácheann na mea báta ó bháin eile. Dos é an imreoir baile le hÉireann son. Fé mar bheith scrum rugby nó fé mar bheith scata gaiir go himachas bhucaid. A dóg sé tuig an réit óid. Sí nómantí díag fácathe idir locht na Ciaráin le na nimreoirí. Agus chamáin cailteig lindas na himreoirí an son. Ach an seilibh a réigean ag Chláiste na Ciaráin caiilte bhfuil sé buailte tharás. Tá sé ar an dalamh a ríist báta bháin eile hála son go mion minic. A dóg sé ag Simon Stokes. Agus ráiles na himreoirí thógant bog. Ronan Murphy ar an dalamh an son. Agus a bhrám gorta hiige stóilm. Agus caithfidh Simon Stokes. An slittar isteach báta ó bháin eile. Agus ráiles na himreoirí bailó leochas siar agus an bheirte rágant isteig ar an Niall Rinnecar. nó minóg ar an Niall eile. An seilibh buaite bhfuil níl há sé buaite níos mátá ag Chláiste na Ciaráin. Cillian Brennan an son ar an dalamh ach an seilibh cailteige é chur siar i dteo lehath agus an Council buailte isteach aige ach a ríist eile na cosantóirí go láidir an son do Chláiste na Toirbhirte an pass son amach a Joe Michael Fallon well
Níor an pass ró úntach ach pliasc do ghóil fachtasteach an son sa nocht ag Michael Fallon agus é sínte ó ríist ar an dalamh an son. Agus bíon son tain. Agus beag buile saithid ar sé sin count son ar fear ar drochad a Chrácaigh. Agus cárta buí fachta an son ag nó minóg. Agus mar bharar gachtan na sto a chomán bristige chomá. Agus é dulta dín daimhlíne Cill ar cheannaile. Agus ar an Island chun an countsa ó thógaint. Tá sé is dócha sé bhéidir is dahad ón na bhaide hénig. Á buile láidir de chomán a gceisiú Island, han countsan ard, han countsan faide, ní bheith sé fada glór mátá titithe túrlínte I míl an na Chanónaigh go láidir an son hír, bhí an lán chulaí David Barco ag Barcóis a dul ach cur cumáin dianta go hanamh an son ach an se le fós ag Chláiste Chiaráin, Sean Daly an captain, báta leis údanis dul a ruthar go hénig túr ina ghiag níor an pascur a bheras aige isteach I lár buil Joe Owen Cahill an sellh caiilte siúd mátá agus a ríist eile an son hír cúnahin anna hócar fad le siúd mar imróid an sa omhránóna gachrod forhór na hena dianta gartaige an slitar dulta ar slíor fad dín máidiúr Luke Lawler an báta áirithe san chuann trúd a bheras go ruirí Murphy le liús ba mór gháidir don gomáin an báta áirithe san han dara puinte fachta ge siúdan sa omhránóna agus na hé cheanna chuin níos fearr ná chéile mar sin de buinte ar chlár a scóranis ag Chláiste Chiaráin tí a héíag sin 5 buinte dúbult scór an sa an máinte go mhránóna agus Chláiste Chiaráin chorathe ile éireann iad an gáintan scóranna má haistíon bh an chluiche a bhuachaint má síochnaíonn seo chom tééis uair chluige mána beag an bhreisigain agus má síochnaíonn son ar chóscóir beag pocanna éirice gain an countsan dulta amach Harris an taobhlíne agus beag poc sleasa an sa ag Chláiste Chiaráin Evan Murphy chun an countsa ó thógaint ach sé fan nacht mar go bhfuil ionadaí eile fós a tachtasteach ar I Páirc do Chláiste Chiaráin sin idir 28 cían fílan agus a tacht dín taobhlíne nó a minóg poc sleasa an buailte ag Evan Murphy garhamach ag Chó Ainim Ronan Murphy an countsan buailte suas a meas na dosathe ach pliasc mór mílteach do ghuaile fachta isteach sa ghrán ar san réitóir muinte bláán ríra raibh son fearálta sa gháilin ach bhfuil mí go san há na dóig Barcóis leis an boxéir de Chláiste Chiaráin an countsan go hard an countsan go hana ard an countsan chódíireach le Baile gona agus an countsan seolta Harris an trasnáin ag David Barco agus well son níos fearr a ríist agus an sellh buailte hanas a ríiste eile chun léamhhuainte idir na fórne an countsan buailte agus an countsan buailte ar fóríl ag cían fílan well fuair sé an pocéirice a bhuaig an ceann dearnach is tócha a gcuine scoil na mráide i gcluiche Canon níor sé chópaín táiltear céanna leis an iirecht áirithe san anna gháilte fad an áda le Jason Rabbit agus an countsan fachta go hanamhaige siar go dara cúna hin an báta áirithe san na gcuailí oscailte cúna hin an countsan buailte gach an countsan buailte ar fóríl is cum son anna mar dianta ag fearr rothad a chláidín an báta áirithe san lálar leis an boc amach an náda leo báta ó bháin eile han sellh anna háchtach ar fad gan dát do Chláiste Chiaráin há sé có leis an gapta an Sean Daly a ruhisteach ach an pass weil ní raibh sé crin go leor fachta harneis ag bláán rí agus éana rásgur báta ó bháin eile
Agus caithfidh an réiteoir isteach é uabáta a bhain eile. An chlog I mhail bre Chainnigh Chiaráin an sa fé mar deidirm cortha ile éireann siad na héan Cluiche Canis ó gábhíle sa tídia gach beidir an chumar an scéal ná be siad sa Cluiche Canis an báta áirithe sa fan beidir nachhuiile cíoch na he fós iad a garisteach a John na Chanónaigh an báta áirithe sa bhach an sellh caiilte có ham an na hócar fad le immert chosantóirí Coláiste an Toirbhirte agus a ríist eile an son Sean Murphy an lán cholaí nútáiltar fadan sa Chanónaigh idir fad lena garta thuair dóibh agus Sean Murphy hénig chun countsa a bhuala an countsan Aodha ige Murphy countsan Báilte ige isteach a jo an stua nú ach an a gháil an son ag Mikey Rohan agus beg pucsair ige ábhara loch banistíochta a fógarta Chláisne Chiaráin an countsa hógan tapig mar fé mar deidim an chlog an mhail brethortha an countsan Báilte isteach a jo Rourke Sweeney I gara isteach cad a dhéana sé bert chosantóir á dhéchant leis Sweeney leis an countsan agus raspar de bháidir fachta an son ag Rourke Sweeney agus bhí son a tastáil go géar go dóite agus ó halamhtha héna héine agan isico sin ghábháide glan idir na fórne beidir nachfuil deirdíanta Chainnigh Chiaráin an sa fós agus an countsan Báilteach ag Chainnigh Toirbhirte ach seo chuin Chainnigh Chiaráin leabhlaáil díanta an son ag Jason Rabbit cena chapdaon díanta go nótácha ge Rabbit an sa Chrónaigh an countsan dultamach Harris an taobhlín mátá agus an countsa áthógad de cían Phelan an countsan curtha I jo lár na Páirc ige cé thucaigh bara leis an count áirithe son sin Frank Burke nútáiltar fad an countsan curtha I jo Nyland ige sin smachtathe go nútáilta fad ag Aaron Nyland pascar isteach a jo na Chanónaigh agus an carú báide fachta ag Coláiste na Toirbhirte blán rí agus an countsan fachta ag Chiaráin lín well écht scórála díanta ag Chiaráin lín an sa Chanónaigh agus inis tíomháide gánaidir na fórne a ríist agus sa stócha beidir go bin buile maraithe na muice do Chláiste Chiaráin agus tíomháide glan idir na fórne a chaist go fáil cean go bháil anna áardar fadan son ó Jason Rabbit ní hahann sé sin peoc le locht chiil chuine an son ná ní hahann sé leis an réiteoir agus Gléitanóil chapdaon bhleanraí Jason Rabbit agus bhfuil be cárta anachta do siúd cárta buí agus díoch daoine áirithe beidir go raibh chance leis an son an dí eile áthúirta isteach anis ag bleanraí sin uimhir fithe éanna McDonagh a teachta isteach agus cúpaneomta ge siúd chun ó bharca gágant an gluthe áirithe sa agus a fágant na Páirc dómh há Robert Burke Rourke Sweeney chun an countsa a bhuala an countsan Báilte fanna talúnaige agus díach sanna bheith daintéarach fós ach an báideoir lecathe chun talún an son Chris Callanan agus siúd loch gortathe agus bhfuil éidir hena hasamh lena chearta thuair dó ní bheith géan deabhar siúd chun an countsa a thógant Níl mu goile fácathe chun ná áman sa agus mar bhfuil éirí Lazarus ón más an áin do Chláiste Chiaráin an sa chiil chuine chortha láin agus chortha ile éireann na bliana an nurig bhfuil be chortha nó a gcuin imlíana bleanraí inis a teachtamach lena lán cholaí Sean Murphy go dara cúnahin go láidir an son mar lecholaí láir an sa ó hús na himmartha Chrónaigh agus be rud lerá ige siúd a Cluiche Canis na hÉireann
Má bhain siad amach agus an chumar scéal go muine siad Rourke Sweeney in sé siúd a gíhlan sa omhránóna do Chláiste Chiaráin ach an únsaí san briste síos ortha agus Aum agus Spás ag an báideoir Chris Callan an chun countsa a bhla suas Cluiche na Páirc fachtan san ag O'Brien Fitzpatrick in is a túirt fé agus an countsan buailte Harris an Trasnánaigh Oscar Fitzpatrick an báirt tá áide his son agus well ceithre dó dhéag inis chláir scór agus puinte an a bhreáige siúd an a dhéile tacht chun Páirc do bhláán raí agus well am an hócha leon sáil na garta húr dóibh omhránóna níos sin ceandáin tearach isteach I Dóna Carnáige ach a ríist eile an chosint go chúdar ásach agus go láidir an san hir ag Bláánraí Frank Borcanis siúd á cheola suas I Joe an tonadaí sin dar a cairní an báta áirithe san ach fachta hanes ag Barco le pléasc mór go rí den tlitar an báta áirithe san ach an ceansan dulta go neamh úr chóideach Harris an Trasnáin an a dhéile fós a tachtasteach do Bláánraí sin I bhre 60 grónan mo glynn a tachtasteach agus deis áthúirta go son do scata imreoirí an son agus buaile bas áthúirt ag an bainnéal ar fadan san do Ronan Murphy agus sin tean go bháilta go maith inis beidir nach bhfuil deireadh díonta fós ag Chláiste Chiaráin ag gearra isteach an báta san bhí cían fialan pasta go bhaige ige bhil stracathe chun talún an báta san bhí Evan Murphy agus bhí stáilm gur feall profisiúnta a thugann na bíorlóirí an ceann áirithe san agus gan éon áras féin spéid an réiteoir ach go raibh poxéir an son agus carta buífachta ag dara cúna hin well leis an méid dáimar tetha díanta ag dara cúna hin sa omhránóna is cum leis carta buí a bheith fachtaige níos mar sin Rourke Sweeney leis an countsan íireacht ísisiil agus bhfuil sé éala isteach sa báide well ha Locht Chiaráin rá go raibh an fleige beag uainthe áirithe agus inis mar sin báide fachta I neidir na himmartha dó héníag inis ag Chláiste Chiaráin agus sin go dain an nám cúitimh an sa agus an réiteoir fógart a Chris Callan an ceanna hógant agus an slitar a scaoileach go tappa ag bhfuil an tíú báide in an do Chláiste Chiaráin há siad a dul ar ruthar ar Cluiche hall na Páirc sin pass isteach a Joe Rourke Sweeney ach an sellh caiilte buirte ar neist ag Bláánraí báilta a bháin eile sin tamáinte suas féin a bhile den barca go son agus fachtan son ag Rabbit á curtha Joe Nyland de garisteach lethúáil díantan son ach is cum son mar tarci siar an báta áirithe san agus beag poxéir isteach ag Chláiste Toirbhirte Bláánraí an sa agus deis go son chur leis an scór úntacha chur an áirdecha cheadú bháide agus gáfaointe dhéag an réiteoir caint le David Barco an báta sa agus carta bhfuil an nachta rá tá go dain agus an ceansa Nyland dul chun an ceansa hógant agus sméar mollig le chur ar chlár a scór an sa do Chláiste Toirbhirte an ceansan buailte ag Nyland agus an ceansan buailte Harris an Trasnáin agus sin cethir I tídí aganis fachta a cosán níl deireadh díonta fós a gin mátá an áirde leo báilta ó bháin eile agus an sellh a ríist ag Chláiste Chiaráin agus a ríist ag Rourke Sweeney
agus a bhfuil an Aodha Dhearnach séitethe ag an réiteoir Simon Stokes tá go dainn agus hecha sin uachil locht takeíochta anadathe agus locht bhainseachta chláiste na Toirbhirte blean rí daltaisteach an Páirc chun cóchardachas a dhéanamh leis na chéimreoirí a Chainnigh an Cluiche áirithe sa agus a mua tílte go maithacha agus an áit i gluthe Canis Chrócaigh Sínsir amá na scoileanna dara le bhéal fiche cúig buite ag chláiste na Toirbhirte blean rí agus é tílte go maithacha be siad le scoil na mráithre dúrlas éile ag gluthe Canis na hÉireann an son agus an Cluiche son be sé beo Spórt ceathar gan dát agus é sin le feiscint scona himreoirí le feiscint chun dáthaobh an son agus fé mar a bhí a ríist in neamh agus an scór deidigan sa Cluiche Leathcheannais chláiste na Toirbhirte blean rí caithead i tí diaag chláiste naomh Chiaráin cíl chuine a dó a Chainnigh. A cha sé fós ag chláiste naomh Chiaráin ar targaíoch gansaí an son is cuma le haft le anna iarracht ar fad. Jason Rabbit leis an count son sin count glóirte gefáiltan son agus Harris a bhálainn sin pointe anna bhrá ar físte garisteach bhí Jason Rabbit siar a Joe lín facht ag lín fiachanta Jonas Sprice agus sin pointe anna bhrá pointe agus seo gluiseach maithne seo chuma naomh Chiaráin. No chláiste naomh Chiaráin an count son buailte ag Mikey Rohan agus san fachta agus smachta go hanamh ar fad ag Jason Rabbit agus sin pointe gan cháim an sceocha dul saoil ina ghiag hallrock Sweeney a gúmpú Sweeney á bhuala Sweeney le anna foint ar fad an san atá ó Evan Murphy harna sé go Brian bouta a bhain eile cad dhéana sé iarachta íseal an son agus anna bháide ar fad pass maitheisteach an son agus dul a ruharnis da hinnig Rory Murphy Harris a bhálainn sin iarracht anna bhreá ar fad ó si go mhránóna Michael Fallon an son Téis an passan na gearamach a túirt fé an bouta áirithe son Frank Bob agus an countan se fíorsceoch níd an giad bouta isteach a Joe Jason Rabbit leis an pas gur bheras aige éile isteach an son an tíú baide agus an countan fachta Tráchtaire an countan buailte go minóg be sé fada go leor me sé crín go leor beg go dainn son níos fearr ó nó minóg sin chearfaí Murphy le lús ba mór gháidir don gomáin an bouta áirithe son an dara pointe fachta geisiúdan sa omshránóna agus na hÉireann go lús ba mór gháidir don gomáin an bouta áirithe son an dara pointe fachta geisiúdan sa omshránóna agus na hÉireann go chláiste naomh Chiaráin an countan go hard an countan go hana ard an countan chodíireach le Baile gona agus an countan seolta Harris an trasnáin cad a dhéana sé bert hosantóir á dhéachant leis Sweeney leis an countan agus raspar do bháide fachta an son ag ruach Sweeney a sin smachtathe go útálta ar fad ag Aaron Island pascar isteach a Jonah Chanónaigh agus an carú báide fachta ag a bhla suasclíán na Páirce fachtan son ag O'Brien Fitzpatrick in is a túirt fé agus an countan buailte Harris an trasnáin Oscar Fitz an réiteoir ach go raibh poxéir an son agus carta buí fachta ag dara cúnahin well leis an méid dáimar tá díanta ag dara cúnahin an sa omránóna is cuma leis carta buí a bheith fachtaige níos mar sin ruach Sweeney leis an countan íaracht íseal agus bhfuil sé éala isteach sa bháide well Locht naomh Chiaráin rá go raibh an fleige beag uaithe